Praise the Lord. Ahanba magtada yengbiriba amasung tabiriba ichilinaw sing icheichal ima pabung sing mayam pumnamagpo thamoidagi nungsiba amasung ikai khumnaba uchari. Adom na leiba maphamda adom na chatkadawa mafam punamakta tabiriba adombu fattabadagi manung matam chadana senaba thokkadawa leiramba taragasu kan biba mapu Jisu Krista ipana kan biba oisanu aduga adomda ingthaba pinabiba oisanu. Mayamda yam nungsiba karigumba amatang phongdoksage masigi wapawasi mayam mamangdagi phongdoksage semjage haiduna khanjabani adubu ngamaktabani adubu ngasidi Jisu Krista ipana masigi achaba matam ama pinabire. Mayam asida adomna ubiribasi soroki hek manak aduga turel nasu ningkhaiduna ubiribasi yum amani mayam asigi yum asigi yam nungsiba wari kharadang ai mayamda phongdoksage अखोगी युमगी खरा चलगा लेबा मफमने असिदा मयाम नुपी ngakta ahum pokpane amasung ichesing ngaktani ado mekhoigi warida mekhoigi punsigi warida asengba warida mayam mekhoise mama mapa leikhidraba matung dagidi mekhoi nupi ngakta oibani aduga mayumsu amata pande aduga mekhoigi punsida yamna wakiba matang mayam yam wakiba aduga hingnabagi lanfamda mekhoise yamna waba condition da aduga mayamna ubiribasini jumase ninghairaga ingbi mayamse asigi yumsini asiga mekhoi machil mekhoigi nupi angata hum pokpodo ado mekhoigi nupi atombi do masa ngamaktaba haibodi narakpagi maramna amasung anabado mekhoina doctor da puduna yenghannabagi su paisa lupa leitabagi maramna layeng bangamdabadagi ndakharnigi mamangda nupi atombido leikidre mayam yengbio sigi yum sida mekhoi hojik ningkhairak pasina amasung yum sigi condition sina aduga yum su saba ngamdabagi maram na mekhoi yum sida leitre ai matek ama khaktang mayam da yenganjarake asida mekhoi na pochei ga su tharamani mayam yengbu asida pochei ga tharamani yengbio sigi yum sini chempak suraga hana charamani adu pura yum se mayam yengbio yadre aduga siga leiba yadabagi maram na mayam office amada mekhoise hujik lei adu sumayam da yenganjarake mayam miyoi bahibasi miyoi minungsi haibasi khwaidagi chawba dharmani haiduna hai aduga mekhoi Prabhu Jisu Krista bu khangjaba family natte adubu ngasidi aina ekhogi fellowship ki maikei dagi amasung oja Rojes haiduna Indian Army da thabak tawba oja amaga lei akhogi fellowship ki masu leader ni oja aduga aiga wari sanajaraba matungda ekhoina ngamjaba mateng kharadang oiraga su pangminasi aduga mekhoigi punsigi wari se mayam da sukra tahanjage aduga maruoina Jisu Krista ipagi nungsibase phongdoksage haiduna mayam da su mekhoi da su phongdoksage amasung mayam da su yenganjage haiduna ngasigi wapao se semjabani aduga mekhoigi makutta Holy Bible mayam ai pijaramge haiduna Holy Bible se ahanbani puduna laksabani mayam yam wana mekhoi se leiri hujikse lau lingaga aduga nupi ngakta su oibanina mekhoigi condition adusu yamna mawong chadaba mayam mekhoigi machil mana mekhoi nupi ngakta hum leirambadagi atombido nabagi maramna leikidabani mekhoina hujik leiriba mafam adusu mayam ai yenganjarake office amada mekhoise room amagi chabi se lauraga siga leiba yadabagi maramna mekhoise leibani mayam masi mekhoigi fellowship ki maikei dagi ai amasung oja Rojes na wari sanajaraba matungda yamdi yamba nate pisa kharadang mateng pangjage haiduna ekhoi laksabani mayam hujik changjage sigi sidani office da room amada ekhoi leibani tulo iche leibro ichi amadudi ichi amada labukta labuk chakibra Pray ise wagi kamai tawrige na hange lakpani ise wagi wari se ugre koi su dum tai ko duna tabada yamdi nungaite ise wagi punsida matam amada aina ngang oringe da unakpaduga husikadi yamna hongbani natre che mani hujikti ise oina kamai tawraga ise oi labu chari hadi lau matamina lau lingi adai lau matam na tabaduna dum nigi kari thabak ka dum khara su bajadi ade hana na je baksu ramen jumdo ninghaira banina ofisiga leiba hana gi yumdo di lebe yadre na han leiba jatre hana di bodi sidi migi office ne office to SG office to ga se jum nate ba jum nate se mayam sini ise sina leiri se
इचे अनी लेरिसे अदुगा इचे नने कमायना इचे की पुंसीदा अखोगी अवाबदो अवाबसे लाकी नत्रा अदुगा इचे की अखोगी आइगिदी इचे सिंथोए अखोगी इचे अतोम्बिदो मासु लेगिदबगी मतंगदो खरदंग तंबिउ करी ओइना नाकिबनो मासे जोल्डिस तौबदगी दुम ताचौदसु खोइसे ताचौ बिसुजितो माना लायेंगुदो मा पैसा आमबौ लौदे दै दुम जेंग दो माना केनो तलगा दु काबुंगसता अंता केनो तौसुतो सोनोग्राफी का तौसुसो हाय अदो सोनोग्राफी तौबदो चटपा ngमौद्रे होइने पैसा लुपागिसु अवाबा लೈ सिजादा पुबा ngमौद्रे दै जुम दुम ताचौना हिदा खरा खरा पी दै मागा लोइना बकुतुदुना हिदा कापी हिदा पैसा कामदो लौबीदे उपाय लेते कमाय तौना लई ngam nungaite thaawda ko chahi su yam anga han te nadra angang chahi kya muk suram ngani che chahi ma laiki dabado ma se chahi kuntra manu he la chahi kuntra ma toy kuntra intoi duma le duni se ado ngasi khoina lakpa se iche da iche ogi ka awa ba se ubada mating kitang pangge haiduna laksabani che ko iche jisu krista haibudugi maming tabibra tare ko Yesu Krista se che masikan bibagi mapuni koi che aduna Yesu Krista thaja bagi maram na khoi da su yamna ichi awa ba se ubada yam mating pangning ba adubu khoi chi na su khangi duni ai su dukan macham tawjaraga cha hum sida ko ma yam mating pangi khoi yum lei ngai ba du lei ngai du nang na su du chan mating pangi pesa ka pirak to lang na nang ni laman to la ba che Yesu Krista nang ni mating pang nang wala mating pangi ba miyam do khoi lei ta ba matam da kudong cha da ba matam na nang lupa jamnga ka pirak ta na mating pangi ba akoy to video lei ngai da ai chi che kaw ja de ngasi jabo lakai ji kanam ta na mating pang de nang na pangi ni mane che ishwar gi Yesu Krista do mana panghan bani che manungshi bodo miyoi ba se che loi sidoi ni ko adubu nungshi ba hai se achuba dharma ni hai aduna iche ngasi akhoi na ngamjaba iche da mating pangani aduga akhoi gi wapa osibu tabiriba ichile naw iche ichel singnasu koina lejadaba taragasu lejadaba na leitaba da mating pangbase se ishwar na su yam harauje che ko paisa ise kana su komba yaude natra iche adoisu aina akhoi Yesu Krista na hai furit ani leibado litmin no nangi are bodo piu chana bodo chamin no hai bo che maram di taibang pan basiga kaisu puba yade hai loi thamamaga chatkhibado natra iche car thobodusu bank ta paisa karor paibodusu siramdai matamda puraga chatte do adu nungsiba hai bisidi khoidagi mathoni iche khoi fellowship amaka taujei adugi maikei dagi ise da yamde paisa nang na mating pang ang su pangi mamang da jari pangakani che mayam pangakani khoi le sidi nang na pangi jari nang na pangi ko jari pangi che che so na he che awa ba kuban bi mo sunu nang na sige ka ba pa nang na mating pangi lam pangpan gani chani pal chipa khoi mayam su pangakani yingbi ba mayam na sui che sigi damakta iche ani ni ko amakakti ipasina mamang da su ko tu mi do inaw do lai ni da mana mating kaya pangi ani ra ka humlak mating mana pangi nuksibani ko iche aduna ise kaisu wa ba yade khoi mayam ama leiri isu Yesu Krista su lei ko duga bible da pero che sigi lai se iche na ne pabiu duga khoi gi phatta ba leidana bhut pre ma sigi lai se thambi amata changma ngam do se ko Yesu Krista masama bi duga ne iche na pawagi karam na pagani hai do hai je ba che sida ahan bani ko icha cover ni tu si lang ama sing jor ba lang se so to aduga ahan bada sigagi hobi mu se rom gi mi singda pol gi chithi hai base ase paba hai ko icha iche su pabiu iche ma su pabiu se paraga ne pabiu aduga ishwar da Yesu Krista ni khuram biu ko icha awa ba ana ba punama kokthok puna ishwar ni ko aduga ise ne tumma mafam do adugi koklom thangba da se thamaga tumbiu ko Ciwi hen ngasi dagi thaujan la ko orisanu ciwi ko awana puna ma kokpo isanu nai puna ma kokpo isanu yam si che di wa su hai do ngam de apa bata wo yo Yesu Krista mane che di yam su tingi me yam su ting do che ni se yam nuksiba ipasina amon de mateng ara kana pangi leita lai ra da ka si asiga ai hani ngai leite aseng ko tani hajari je Yesu Krista che pai ra mane che shona khani itang bi san bi che to haijagi Hallelujah, thagachari paisho
ipana khoibo sukki matik nungsibi bagi damak thagachari ipa iche sigi awaba magi mayum gi awaba se ipa aina bhawada suk nungai dragadi ipa na hakna kaya ga nungai ramo amasung ipa na hakna punama pusemi bani nasidagi di iche gi mung de ipa blessing haitabo ibiu anaba ek pa awaba lang takno amata changdabo isanu amam magi pangal punama mangkibo isanu iche gi mung da nasidagi hiram punama ta sarga gi ba thongcha ha yombi bo isanu ipa aduga lang takna ba awaba pen da ba nungai tabo punama jisu na lawkhiduna ingthabado iche oida ingthaba haraubodo iche gi mung manungda haithabi bo isanu ipa nang matam chupado loina biu mekhoi bu lomba na ba sarga da su thambiu amasung ipa tayong panbad leiringai matamda mekhoi ni ipa bu thajabo yawo haibadu su ohin biu prabhu jisu gi mingda khurang jari bani amen Amen. thagachari iche chalage iche oida hena hena mateng ate si pangani ko nang hilaman tole sing maruni iche egi nate se isor gi musibani ko na mamang de tawri niya iche te hinap torokani khoi nam le isu pero iche chalage ko bible pa biu ko sini मैम आईगी चनुपा हनगा लाक्चबनी अखोइना ngamjaba ahanba oina lupa lising ani khak mateng pangjerami aduga maru oina khwaidagi maru oiba ipa jisu christ gi ahingba wahai word of god oiba ipa gi holy bible pijerame मैम amasung mekhoi gi mungda ngasidagi soidana blessing lakani phattaba akiba punamak mangkhigani aduga mekhoi gi manau nupi ama lekhidabado ado dugi tamnei khonei kaina sudum takhibani adubu ngasidagidi jisu christ ipana pumseng sengdokpigani haina khanjai mayam asini mekhoigi condition hojik leiribase aduni mayamda su aina request tawjiningi madudi hairiba awabada taraba kana su lejidraba family asida adumna mateng pangningba taragadi mayam aigi gp number amasung QR code su hapcharake mayam aikoina ngamjaba mateng pangminasi haiduna prabhu jisu gi mingda haijari amasung mekhoi gi family na jisu christ gi nungsibado khangduna jisu christ ipada lakchaba yabo isanu jisu christ gi blessing phangphangba yabo isanu mekhoi lomba naidaba punsi hingjaba phangbagi punsido phangbo isanu mayam na su prayer da su hairiba iche singa dugi damakta prayer tawbiu prayer da ningsingbiu amasung hairiba iche dugi iche singa sigi famda aikoina adomna mateng pangningba taragadi mayam mateng pangbiu haiduna haijari thagachari matang asida losinjerage chilnaw iche ichelsing taibang panbada aikoina leiringegi matamda kwaidagi chawba dharma kwaidagi chawba nungsiba kwaidagi chawba ishor nungsiba haibado aikoi tawminasi hallelujah